Para gotra sentana Dalem Tarukan Dadia Permas Mantri Canting Kuning, Banjar Bila, Desa Tianyar, ngamargiang upacara pitra yadnya sawewedana sane ngambil undagan karya madianing utama. Pamargin upacara kamiletin antuk 93 sawa, saha kadagingin taler upacara nglungah miwah matatah. Dudonan pamargin upacara pitra yadnya sawewedana sane ngambil undagan karya madianing utama sampun kakawitin saking tanggal 28 Agustus sane kacihnayang antuk pamargin upacara pacaruan ika sata miwah ngruak. Selanturipun matur piuning nunas tirta pangabenan miwah atma wedana saha nunas kajang ring tanggal 9 Oktober warsa 2018. Nglantur ring tanggal 16 Oktober kamargiang pucak karya pangabenan sane kadulurin antuk mlaspah samian piranti wiadin sarana upacara saha mamargi ka setra masrana antuk badi tumpang pitu saha petulangan marupa lembu ireng kekalih. Parindikan puniki wantah nganutin sareng daging bisama lelangit Dalem Tarukan. Papaedan mamargi ka setra kakantenang panjangipun langkungan ring akilo. Upacara raris kalanturang antuk upacara resigana ring genah pangabenan miwah caru pancasata. Pamargin upacara kapuput antuk petang diri angga sulinggih. Manut Wakil Prawartaka Upacara I Gede Yoga Artisma, upacara pitra yadnya sawedana madianing utama puniki wantah kamiletin antuk 93 sawa, antuk upacara nglungah 187 pamilet, wiadin upacara matatah antuk 108 diri pamilet. Upacara sawedana puniki wantah kapikamkam olih para gotra sentana Dalem Tarukan pamekas warga dadia irika. Parikrama sakadi puniki wantah program sane kawentenaning lantur saking makudang-kudang galah sane sampun lintang, pinaka pangupaya sajeroning ngirangin tetegenan krama rikalaning ngamargiang upacara pangabenan. Suang-suang pamilet wiadin sawa kakeniang prabea ayuta langkung 300.000 rupiah, saha pamilet sane kahananipun tuara sakadi anak ubuh, cedangga nenten kakeniang prabea. Delapan ke bawah nika, terus titiang niki sekeluarga besar Dadia Banjar Bila among ngamargiang upacara swastra, ya, nyuwasta ane alit. Kemawon setelah kami menelusuri babad Ida Betara Dalem Tarukan, ternyata yang cocok adalah harus tingkat ngaben sawewedana atau ngaben ngewangun. Nah, kemudian jelas kalau ngaben sawewedana, napi malih ngewangun nika memerlukan biaya yang besar. Maka komitmen kami adalah menyatukan seluruh keluarga agar mampu atau bisa melaksanakan upacara ngaben secara bergotong royong. Penasehat upacara sawedana Mangku Jati maosang, majalaran antuk pamargin upacara puniki, para sentana Dalem Tarukan kaaptiang setata prasida nincapang pakilitan pasemetonan, sagilik saguluk salulung sabayantaka ri sajeroning ngamargiang yadnya. Majalaran antuk ngaben kinambulan utawi masal puniki sampun majanten jagi ngirangin tetegenan krama, napi malih sane kawentenan tuara tanpa ngirangin semertin pamargin upacara saha tanpa lempas ring daging sastra agama. Adalah upacara yang dilaksanakan tingkat madianing utama, di mana pelaksanaan itu yaitu dilaksanakan yaitu ngaben masal di lingkungan warga. Intinya adalah untuk membantu semeton, terutama yang tidak mampu, sehingga dari pelaksanaan karya ini dengan iuran merata dengan semeton yang tidak punya sawa dengan yang punya sawa. Nah, kedua, mungkin dari pekerjaannya terkait dengan komposisi ini bisa gotong royong. Sasampun puput pucak pamargin upacara pangabenan, jagi kamargiang upacara ngangget don bingin, mapapada miwah matatah. Majeng pucak pamargin karya atma wedana jagi kamargiang ring tanggal 19 Oktober, sane kacihnayang antuk upacara mapurwa daksina miwah nganyut. Upacara pitra yadnya puniki jagi kapuput antuk upacara majar-ajar ring makudang-kudang pura ring sajebag Bali. Riasa miwah Bayu di Bali TV.